Selamat sore sahabatku semua. Seperti biasa saya akan membagikan renungan harian buat kita yang diambil dari buku Pajonok Hamu Matu Dewata. Hari ini Selasa tanggal 20 Oktober 2020. Karena koneksi internet saya tidak bisa menyiarkannya secara live streaming, tapi offline, dan nanti akan saya bagikan di channel YouTube Buku Ende AKBP. Kita mulai aja ya sahabatku semua dengan lagu Buku Ende nomor 248.
Saya akan membacakan renungan harian dalam bahasa Batak seperti yang saya sampaikan tadi dari buku Pajonong Hamu Matu de Bata. Hesekiel 37 ayat 26. Bahenokudo huhut tunasida sada padan pardamaian, padan saliling-liling namai tunasida, jala au mardinggan basa tunasida huhut patabba nasida, jala paujahok kudo habadioki di tonga-tonga nasida rodi saliling nililingna. Padan pardamaian. Bagas joro songon inganan parpunguan ni akana porsea lau marsoba jala pasahat pelean tu debata. Huhut natagoari songon inganan parmianan ni debata. Badiadoi molo di parbadiai debata. Jala molo olo debata rotu inganani. Alani i bagas joroi badia. Dada ala ula-ula ni jolma. Aidang olo debata diatur jolma. Jaladang tembok nagabe pembatas ni huasona. Atong asa olo debata rotu bagas joroi. Jala olo ibana maparbadiai bagas joroi. Songot dia do. Hobar tutur pukon. Olo debata mian di bagas joroi. Dung jolo adong perjanjian parpadanan antara jolma dohot ibana. Jala olo debata mian huhut maparbadiai bagas joroi. Saliling jolmai hot di padan nai. Ai molo dung dilawosi jolmai padani debatape tinggal honon nado bagas joroi. Molo dibahen jolma pe parpadanan dohot debata totu gudang do syarat ni i na ikon ulahonon ni jolmai na utama ima ikon uduk jala satia jolmai tupatik aturan ni debata. Pertikaian politik jojot mabahen bangso ni debatai tercerai berai. Kepentingan sekelompok na uasan di harajaon mabahen bangso ni debatai mangai. Pola sahat tuna tartaban tuhu tanah asing. Ditik kini paru panurirang Hesekiel olo do bangsoi marsada. Jala mamuka parpadanan dohot debata. Jala radedo debata majalo padan ni bangsoi. Di pauba bangsoi do jogal ni rohana. Di pasahat nasida do pelean situtungot tu debata. Nunga dihilalahon bangsoi hasit nina tartaban. Jala nunga didai nasida boha hina tonggi ni narap dohot debata. Saliling hot hita dipadatta dohot debata. Salilingido debata hot olo mamasu-masu hita. Atong marsihohot mahita dipadatta. Amin. Itulah sahabatku renungan harian bagi kita. Bagas joro dalam arti yang lebih luas, bukanlah gedungnya sebatas gereja saja seperti bait Allah dalam renungan ini, tapi hati kita adalah gereja, tempat bait Allah, sehingga kita harus berjanji membuat hati kita bersih agar Tuhan tetap tinggal di dalamnya. Oke sahabatku semua, selamat melanjutkan aktivitasnya. Tuhan Yesus selalu menyertai dan memberkati kita. Horas.